Tuáñre ze manúic gíne maijjíl, manúic híinoré tuñí sinó né? Ji, no siní añí manúic híin. Tuñí hítara tuáñre kiyólla maijjé buli hoiyaró acá gorór? Kiyólla maijjé hoilé añí yián buzí de, añárar komiunitir bútore zudi honó ekká zudi bála ham gorédde ói tákile, bála ham gorédde ói tákile hámaká manúic íbaré ki goré? Hóti goré, añár dile dile yián. Kiyólla hítara añáre honó ekká husúri daháiyaré ki no goré? No maré, óitoba ítarattú añí husúri goijjí de endilla nái. Añí yián buzí de añárar komiunitir bútore honíkkoré gunári gorá no foré. Honíkkoré gunári gorá no foré. Cúdu zudi tuñí komiunitilla, añárar cómazolla zudi lafófan ham goródde ói tákile yián arezzone buzé de añálla gunári. E añí de asé yián buzí de. Tuáñre maijjé de ki bar din? Añáre maijjíl de cúkkurbar din. Etodin fore intarviu donor mani gán ki? Etodin fore bolte añí yar age mani híndilla hotá hoibar muúntor mazé no accílam, hétolla buli añí etodin baade asé kemrar muúntu aiccí de. Hotún ot maijjíl tuáñre? Añáre maijjíl de mogorifor azan no de, óito mariyaré hotún fore azan diyé, mogorifor azan. Tuáñre maijjé de hon zagat mazé? Añáre maijjíl de Kutufalongor mazé, añí de asé eriyar kemfor nam no zani, kintu eriya añí sini. Accá, tuñí to Cakmar kúlor manúic, Kutufalong ki haze giyíla? Añí haze giyílam de uggúa fúañijja fuainde de asé invait goijjé, fúañijja fuainde loi de asé dol óilam, fúañijja fuainde loi dol óiba de asé yián mazé uggúa añár bóin asé. Te bóinor loi de asé dol óilam, dol óiyaré de asé aite aite fúañijja fuain beggún zar zar mikká tete giyé, añí de asé singel fori giyílam goi. Te singel foijjé de hénor mazé asé ítara añáre folo goijjé falla, tin zon añár fisé fisé accíl, ar manúic sára zagar mazé de asé tin zon tíyar mazé accíl. Hítara dháke dháke giyé de asé añáre, ítara ki goijjé, súlasuli goijjé. Súlasuli gorónor fore añáre cúrur mazé hoódde mobáil loi de. Añí hoódde mobáil kiyólla dim, añí de asé ze hon mazé mobáil ki gorí felailam, dhúkai felailam. Dhúkaibar fore ítara de asé hoódde añárar fúañti ai. Añí hoódde hoçé, añí de asé no zaiyum, ki no zaiyum, ki kussámussi goijjé. Kussámussi goríbar fore añí de asé ítara thélan thélan di ezzon foijjé. Añí uggúa añár jan basaibolla añáttu ziddúr kucíc gorá foré oboicco añí híddúr kucíc goijjí, kintu manúic tánor de asé yián mazé nái, óitoba hítun mazé de asé manúic no táke, ar hítara manúic sára zagar mazé zaiyaré añáre ki goijjé de, ethék goittó saiggé de. Te loi zai no fare, ítara de asé ar duwá manúic áñçi aiyé de, héçe de asé héit mét goijjé de asé ítara duñr diyé. Duñr diyaré de asé añí báfir, rastar estade boiyaré de asé añí báfir. Báfir de héçe de asé uggúa gura fuaye hoódde, hoó tuáñttú rokto zar. Hítun baade deikkí de asé añáre ki maijjé de na, súri maijjé de na, añí de asé súri mari bácce to hoi no fari. Gura fua uggúa ere hotát gorí hoódde, hoó tuáñttú hoódde rokto zar. Añí hítunot zai de asé rokto. Hítunot tuáñre de asé añí ki maijjí, kol mari baade de asé dhakilam de tuáñre. Na to asé añí ar hítare duñrai no loi, honíkkore no yó buzai, honíkkore giya no buzai, kiyólla no buzai de. Óitoba yián buzai de tákile de asé aró dhoóñr ói zaibo falla. Añáre aró aga dhaibo falla, héngori de asé añí agottú gaa ki goijjí de, gaa basai de, foroborti ziyán gorá foré yián goijjí héngori. Añí de asé tuáñr fúañti hoçé giyílam goi de, ókkore hospitalor mazé giyílam goi de. Toi híyar fore ekkán añí arekkán hotá add goittó sair, añára dunizon hospitalot giyílam, hospitalot zai baade añí hoilam de uggúa hospitalot táka obostát mazé, añára Rohingya koumoré kissú añárar sombonde zanai, añárar hálotor sombonde zanai, héngori añí ibár loi aró mocowara goijjílam, híba hoódde no, ehón no zanaiyum. Kiyólla héen goittó sailé, añára ehón ze hospitalot así, zetará ethék goijjé hítara óito fare hospital foijjonto thíkana faiyaré ait fare. Kiyólla héen gorí sailé hítara hon moksóde maijjé e foijjonto híbayó no zane, añíyó no zani, onoráyó no zano. Hone maijjé yiáno ibáyó no zane, añíyó no zani, onoráyó no zano. Yíanolla hon maincé maijjé, kiyólla maijjé, yián zettót no zani, ibáye añáre hoilde hospital táka obostát mazé añára honó dóronor vidiyo adde sóbi social midiyar mazé aplod no goijjúm. Asóle thaim híbar mazé hotáganoré zahér gorón accíl añár buzonot mazé. Tuáñr buzonot mazé hé thaim híbar mazé híanor sombonde hondilla kíyal goijjíla? Añí kíyal goijjílam de, zeéñtte añárar zumor bútore accílam de, añárar zum mani añárar kemfor bútore accílam de, añí sefti no accílam, hé. Añí zudi aiyón zonor thíkana añí no di de kiyólla, añí eçé eçé honíkkore de asé añí sóiyi mani information no di kiyólla, hone goijjé hoi no fari, hétolla ki afon maincé goijjé ki beafon maincé goijjé, hétolla de asé añí yían ekká de sikret mikká rakíto saigílam de. Asóle yíano bicí behétor báippó. Accá, tuáñre to agát goijjé. Hon hon zagat mazé bec agát goijjé? Añáre bec agát goijjé de asé rangar mazé, ar de asé duwar mazé. Ar fiçot tiçot mazé asé, feçor mazé asé, inde asé súñço súñço, inde asé dhoóñr no. Háir cúkuriya Jonnot bái, aijja hotágan añáre adde añárar komiunitire zanai diyé de hénnan. Foroborti oinno honó information faidde óite gile, incálla onorar hañsé añára zanai diyum. Aijjar vidiyo óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.